¿Alguna vez has escuchado el llanto de una madre que se queda mirando el río, noche tras noche, esperando que le devuelva a su hijo, sabiendo que ese mismo río se tragó su risa y su promesa de volver a casa? No, todas las aguas calman la sed. Algunas arrastran secretos tan pesados que ni la corriente puede soltarlos. Yo soy Don Nacho, y esta noche te contaré de un niño que salió a jugar con barquitos de hoja y nunca regresó del río pero antes de seguir, haz Kate Bean en la fogata. Protege tu vela del viento y escucha sin pestañear, porque lo que vas a oír tal vez te siga hasta tus propios sueños. Dicen que cada pueblo tiene su río. Algunos son ríos mansos, que cargan agua dulce, peces gordos y risas de niños chapoteando. Otros guardan más que peces. Aquí, en este rincón entre cerros y árboles que parecen vigías torcidos, corre un río que se alimenta de promesas rotas. Me llamo Don Nacho An. Desde chamaco aprendí a escuchar el murmullo del agua. Mi abuelo decía: sí, prestas oído al río, te cuenta lo que ha tragado. Y yo aprendí. Por eso, cada tanto, vengo aquí a encender mi vela, abrir mi libro y soltar la lengua, pa' que la historia no se hunda con la corriente. Esta historia no es mía, pero la cargo en la espalda. Es de una madre que prometió algo que no cumplió y de un niño que solo quería jugar sin saber que el río tenía hambre. Hoy, si quieres escuchar, quédate cerquita, porque cuando termine de contar, tal vez oigas pasos detrás de ti, como si alguien mojado te buscara para volver. Dicen que este pueblo no aparece en los mapas. Si lo buscas, ves un trazo de carretera de tierra, una curva que se esconde detrás de árboles altos y enredaderas que cuelgan como serpientes dormidas. Los que nacen aquí saben que la tierra es dura, y el sol, cuando quiere, quema la piel hasta dejarla vieja antes de tiempo. Pero el río es el que parte la vida en dos. De un lado, el sustento; del otro, el miedo. Yo, Don Nacho, camino a este pueblo desde que tengo memoria. Mis pies conocen cada piedra suelta, cada casa levantada a fuerza de barro, cada puerta que rechina cuando el viento del cerro se mete sin permiso. Al amanecer, se escucha el canto de los gallos mezclado con el rumor del agua que corre. Y algunos, cuando caminan solos, juran escuchar algo más en susurros entre las cañas, pasos blandos sobre el lodo, risitas que no traen rostro en las casas. Aquí se abrazan unas a otras como si temieran estar solas. Tecos de la mana. Paredes pintadas a mano con cal que se descarapela cuando llueve demasiado. En cada ventana, flores marchitas o santos cansados de sostener milagros que ya nadie reza. Y justo detrás del último patio, donde los perros duermen con un ojo abierto, corre el río Nacho oscuro. Manso solo de día. Los viejos del pueblo dicen que hace mucho, antes de que llegaran las primeras familias a levantar casas y sembrar maíz, este río era apenas un hilo de agua clara que brincaba entre piedras. Pero nadie se pone de acuerdo en qué lo hizo crecer. Unos susurran que fue un pacto mal hecho, otros que alguien arrojó un cuerpo prohibido a la corriente, manchando para siempre la pureza del agua. Desde entonces, el río se alimenta de promesas rotas y lágrimas frescas. En este pueblo todo gira alrededor del río. Los hombres bajan a pescar beggars gordos que venden en el mercado del pueblo vecino. Las mujeres lavan ropa en la orilla, arrodilladas sobre tablas húmedas, soltando rezos bajos para que el agua no les arrastre la suerte. Los niños, para ellos, el río es aventura. Barquitos de papo, carreras de piedras planas, chapuzones prohibidos cuando el calor parte la tarde en dos. Así era también para él, el niño que se convirtió en susurro. Lo veías correr descalzo, cabello revuelto, la risa rebotando de piedra en piedra. Su madre, una mujer de manos ásperas y mirada dulce, siempre decía que su hijo era el sol que le calentaba los huesos. A veces, cuando la tarde se moría, ella le gritaba desde la puerta: «Ven ya, mijo, el río no tiene ojos, pero sí tiene manos». Y él reía, agitaba un barquito hecho con hojas de plátano y prometía volver antes de que la luna encendiera el cielo. Pero nadie aquí cree que el río tiene manos hasta que toca. Por cada tonto, algún borracho aparece flotando enredado entre ramas,
o un perro desaparece sin dejar más que huellas mojadas en la orilla. El pueblo se junta, murmura, prende velas, cosas del río, dicen, y bajan la cabeza como quien acepta lo que no entiende. Hay quienes, como yo, cargan estas historias para que no se pierdan. Hay quien prefiere callar, taparse los oídos y dormir con la radio encendida para espantar susurros, pero todos aquí, al menos una vez, han sentido la mirada del río cuando pasan cerca de noche. Un cosquilleo frío en la nuca, un silbido que parece decir tu nombre. Y uno aprende a no mirar de reojo, porque si miras, puede que veas algo mirando de vuelta en este pueblito. Todo se sabe y nada se dice. La viejita que vende pan a la entrada conoce de memoria cuántos niños han jugado a orillas del agua y cuántos no regresaron. El carnicero jura que una noche vio una sombra arrastrarse corriente arriba. Y yo, don Nacho, sentado aquí contigo, puedo jurar que cada gota de este río guarda un secreto. Pero hay secretos que revientan solos, como esa tarde nublada cuando el niño, mi pequeño sol, se aventuró más allá de las piedras planas. Nadie vio cómo se fue, solo Cuero su barquito flotando en un remanso, girando despacio, como si esperara a que alguien lo empujara otra vez. Y desde entonces, el pueblo entero aprendió a no pronunciar su nombre muy alto, para no despertar su sombra en el agua. Por eso, muchacho, si alguna vez cruzas este pueblo y el calor te invite a mojar los pies, recuerda, el agua calma, pero también reclama, porque aquí hasta la corriente lleva cuenta de lo que se le debe, y a veces cobra tarde o cobra 2 veces. Ahora guarda silencio en escucha. ¿Oyes? Es solo el río hablando entre las piedras. O tal vez no, pero no temas. Don Nacho sigue aquí para contarte lo que nadie se atreve a repetir, porque esta historia apenas comienza, y el murmullo en la orilla dice que aún queda mucho por decir. Aún dicen que para entender por qué un río se lleva lo que se lleva, uno tiene que mirar primero lo que había en la orilla. El niño que se perdió no era un cualquiera, era un niño que traía luz a una casa que había aprendido a vivir con las sombras. Su madre, Carmen, era una mujer de espalda fuerte, manos partidas de fregar ropa ajena y voz suave que se rompía solo cuando hablaba de Su, mi pequeño sol, así le decía, como si de verdad, con solo abrazarlo, pudiera espantar la humedad que se metía por las rendijas de la casa. No tenían mucho, en una casita de paredes agrietadas, un par de gallinas flacas, un catre compartido y una vela encendida cada noche junto a la imagen de la Virgen de los Dolores. Dicen que Carmen hablaba con esa Virgen como si fuera una vecina, le contaba sus penas, le pedía fuerzas para que el niño creciera sano y no se perdiera entre malas compañías, como pasó con otros, pero nunca imaginó que la corriente sería la peor de todas en el niño. Curioso como ninguno, tenía la costumbre de salir corriendo apenas la tarea se acababa. Le gustaba jugar a armar barquitos de hoja de plátano, verlos floater, correr detrás de ellos por la orilla como si fueran tesoros. Tenía las rodillas raspadas, el cabello siempre húmedo y una sonrisa que contagiaba hasta al perro flaco que lo seguía a todos lados. Su padre, bueno, de su padre poco se decía. Un hombre que cruzó la frontera prometiendo mandar dinero y nunca más se supo. Un fantasma que dejó en su lugar un vacío y una promesa de regreso que, igual que el niño, nunca volvió. Por eso, Carmen ponía toda su fe en ese hijo. Decía que era su pedacito de sol, que mientras él riera, la casa no se llenaría de musgo ni de silencio a veces. Yo, don Nacho, lo veía desde mi banca de madera frente a la tienda del pueblo. Lo miraba correr con sus barquitos, hablándole al viento como si el río pudiera responderle, y quién sabe, tal vez sí respondía, porque dicen que el agua tiene memoria, y cuando alguien se acerca demasiado con el corazón abierto, el río se acuerda de lo que le deben. Los vecinos lo querían. Era de esos niños que se meten a cada casa y siempre salen con un pan, una fruta, una bendición apresurada. Cuídese, mijo, le decían. No se vaya muy lejos. Pero el niño tenía un brillo que no cabía en los límites del patio. Él quería explorar, pisar piedras resbalosas, meter los pies en la corriente helada y sentir que dominaba algo más grande que él. Carmen lo veía desde la puerta, con el delantal colgando,
la cara cansada y la esperanza viva en los ojos. Cada grito que lanzaba para llamarlo era mitad regaño, mitad oración. «No te acerques tanto, mi sol», repetía, y el niño giraba, agitaba su barquito en alto y prometían: «Pronto, vuelvo, mamá, pronto». Pero el río escucha promesas, como esa, todos los días, y cuando sabe que nadie va a cumplirlas, se las traga, una a una, como traga hojas caídas, piedras flojas y secretos podridos que la corriente esconde en el fondo. Por eso, cuando la tarde se ponía naranja y el viento bajaba frío de los cerros, Carmen se persignaba 3 veces antes de gritar su nombre. A veces lo encontraba embarrado de lodo, con un pescado atrapado entre risas. A veces tardaba, pero siempre regresaba. Siempre, hasta el día que no porque hasta el niño más risueño, cuando juega cerca del río, le ofrece sin saber su promesa de volver. Y ese día, el río, hambriento, decidió no soltar lo que tomó. Ese día empezó como cualquier otro, dicen los que todavía se atreven a recordarlo. El sol apenas se asomaba detrás de las montañas cuando Carmen encendió la leña para hervir el café ralo que compartiría con su hijo. Él despertó antes que el gallo, descalzo, despeinado, con el barquito nuevo que había hecho la noche anterior. «Hoy va a navegar lejos, mamá», dijo, sosteniéndolo como un tesoro frágil. Carmen sonrió, pero dentro de su pecho sintió ese peso que a veces aprieta sin aviso, como si el corazón supiera algo antes que la mente. «No tardes mucho, mi sol», le pidió. «Mira que el río está crecido por la lluvia de anoche». Él asintió, besó su frente con esos labios tibios de niño que no sabe del peligro, y salió corriendo antes de que ella pudiera añadir otra advertencia. «Yo, don Nacho, lo vi pasar. Lo juro por esta vela encendida. Vi al niño correr por la calle de tierra soltando charcos, con el barquito bailando entre sus dedos. Dicen que en la plaza se detuvo un segundo. Saludó a la señora Lupita, que barría la banqueta, y luego desapareció detrás de la higuera grande que marca el sendero. Heishia, el río. Fue la última vez que alguien lo vio seco. Las nubes empezaron a cerrarse encima del pueblo como un techo agrietado. El viento trajo olor a tierra mojada, a hojas partidas. Algunos decían que mejor era no acercarse al río cuando la tormenta. Pero el niño no escuchaba tormentas ni murmullos viejos. Para él, el río era un amigo grande, un juego que se extendía hasta donde su imaginación lo dejara. Carmen siguió su día, fregando roupa, canturreando bajito para espantar pensamientos feos. Cada tanto miraba a la puerta, esperando ver la figura pequeña de su hijo entrando chorreado, riendo, dejando huellas de lodo por toda la casa. Pero la tarde se fue poniendo pesada, y la lluvia empezó a tamborilear en el techo de lámina como dedos impacientes, tan cuando el sol se hundió detrás de los cerros, y la bruma empezó a levantarse desde la orilla del río. Carmen supo. Dejó el balde de agua, se limpió las manos en el delantal y salió corriendo. Sus pasos se hundían en el lodo fresco mientras gritaba su nombre una y otra vez. «Mi sol, regresa, mijo». Pero la única respuesta era el rumor del agua chocando contra las piedras. Llegó a la orilla y vio algo flotando, detenido en un remanso que parecía respirar. El barquito de hoja, quieto, dando vueltas lentas como si esperara órdenes que nunca. Carmen se metió al agua hasta las rodillas, la falda pegada a sus piernas temblorosas. Levantó el barquito y lo sostuvo contra su pecho como si fuera su hijo de carne y hueso. Pero el río no soltó más. Ningún grito, ningún chapoteo, ninguna huella, solo la corriente oscura tragándose el último reflejo del día. Los gritos de Carmen se escucharon hasta la plaza. Yo, don Nacho, llegué con otros. Linternas, antorchas, voces mezcladas con truenos. Hombres fuertes se metieron al agua, buscaron bajo cada piedra, entre cada raíz sumergida. A nada en el río, manso, guardó su secreto bajo la corriente y dejó a la madre sosteniendo un barquito vacío. Dicen que esa noche nadie durmió, que las velas encendidas parpadeaban como si el viento pasara dentro de las casas, que los perros gemían mirando hacia la orilla, y que Carmen, de rodillas en el barro, juró devolverle al río lo que le debía si soltaba a su niño. Pero el río, ya lo sabes,
no devuelve nada cuando cobra una promesa olvidada. Dicen que el río se tragó al niño sin dejar rastro, pero el pueblo entero se negó a creerlo la primera noche. Esa misma madrugada, cuando la voz de Carmen se quedó sin gritos, llegaron los vecinos, algunos con lámparas viejas, otros con palos largos para hurgar la corriente, otros solo con las manos temblorosas que no sabían qué hacer. Yo, don Nacho, Estaba ahí. Caminé con ellos, sosteniendo mi linterna de queroseno, mirando cómo la bruma se levantaba del agua, como si respirara junto a nosotros. Ambuscamos primero en los remansos, donde el río se pone lento y deja que la mugre se estanque. Metimos varas entre las raíces de los árboles que beben del agua. Revisamos bajo la vieja barca de madera abandonada en la orilla, la que cruje cada vez que el viento sopla fuerte. Los hombres se turnaron para meterse hasta la cintura, con el agua helada, cortándoles la piel. Susurraban oraciones a San Judas, a la Virgen, a quien quisiera escuchar, porque sabían que lo que buscaban ya no era solo un niño, era la esperanza de no tener que cargar una historia oscura para siempre en Carmen. No. Y ese caminaba detrás de todos, sosteniendo el barquito de hoja contra su pecho, como si fuera su único salvavidas. Cada tanto se arrodillaba, metía las manos en el lodo, murmuraba palabras que nadie entendía. Cuando alguien intentaba consolarla, ella solo levantaba la vista, y en sus ojos estaba el reflejo del río quieto, profundo, implacable al amanecer. El pueblo era un cuadro de sombras cansadas. Mujeres se turnaron para llevar a Carmen a su casa, darle un trago de café, cambiarle la ropa mojada, pero ella regresaba a la orilla, una y otra vez, como si temiera que el niño saliera de pronto y no encontrara a nadie esperándolo. Los días siguientes fueron una procesión de linternas y susurros. Niños que antes jugaban cerca del río ahora eran amarrados a los patios por madres aterradas. Los hombres armaban pequeñas balsas improvisadas para buscar más lejos, aguas abajo. Algunos dijeron haber visto algo flotando de noche, una sombra pequeña que se sumergía antes de poder alcanzarla. Otros escucharon risas suaves mezcladas con el rumor del agua, y hubo quienes juraron que vieron huellas diminutas en la arena húmeda, huellas que se borraban antes de que nadie pudiera seguirlas. Yo mismo, don Nacho, vi una noche algo que hasta hoy me cuesta soltar de la lengua. Era casi medianoche cuando decidí sentarme a la orilla. Lejos de todo, solo mi linterna, mi libreta y mis pensamientos. Fue entonces que escuché un chapoteo suave, como si alguien jugara con el agua. Me acerqué, conteniendo la respiración, y vi una figura pequeña, agachada entre la niebla. Pensé en gritar, en correr, en avisar, pero no pude. Cuando la figura giró hacia mí, no vi ojos, ni sonrisa, solo agua goteando de un hueco donde debía estar un rostro. Cerré los ojos, recité un Padre Nuestro torcido, y cuando los abrí no había nada. El río seguía corriendo como si se irriera. Bajito de mí las búsquedas se extendieron por semanas. Unos decían que había que dragar el río, vaciarlo, obligarlo a soltar lo que escondía. Otros decían que eso era tentar al diablo. Carmen se negaba a rendirse. Dormía de día, velaba de noche, sentada en una piedra grande junto a la orilla, tarareando una canción de cuna que solo ella y su hijo conocían. Poco a poco, la esperanza se fue pudriendo. Las velas encendidas empezaron a apagarse una a una. Los vecinos regresaron a sus casas, cerraron puertas y ventanas, prohibieron a sus hijos acercarse al río. La historia se convirtió en susurro, en amenaza para asustar a los chamacos. No vayas al río, que ahí se quedó el niño que nunca volvió. Pero Carmen no olvidó. Yo tampoco. Porque hay cosas que el río puede esconder pero nunca borrar del todo. Y hay madres que, aunque se rompan los huesos, seguirán esperando a que la corriente les devuelva lo que tomaron prestado. Aún hoy, cuando la bruma sube y la luna se esconde detrás de las montañas, algunos dicen que pueden ver una figura encorvada junto a la orilla. Dicen que canta, que llama, que promete promesas que sabe que nunca se cumplirán. Y yo, don Nacho, te digo, si algún día caminas por este pueblo y oyes un canto suave cerca del agua, no te hasherks, porque no siempre es viento. A veces es la voz de quien todavía busca lo que el río le robó. Pasaron los días, luego las semanas. El pueblo siguió respirando como si nada.
pero todos sabían que algo se había roto en el costado del río. Los hombres regresaron a sus faenas, las mujeres a sus oficios, los niños a sus juegos vigilados, pero en cada mirada, detrás de cada puerta entreabierta, estaba la sombra del niño que nunca regresó. Una sombra que no se veía, pero se sentía. Cuando el viento arrastraba olor a agua estancada, yo, don Nacho, seguía yendo a la orilla. Viejo curioso, decían algunos. Loco que ve fantasmas, decían otros. No me importaba, porque hay secretos que solo se sostienen si alguien se atreve a escucharlos. Guayos, fue una noche de luna en cuarto menguante, cuando la corriente parecía dormida y la bruma cubría la ribera como un sudario. Estaba sentado en mi banca de madera, esa que arrastro cada tanto hasta la orilla, con mi linterna colgada de un clavo y mi cuaderno abierto sobre la rodilla. La pluma temblaba entre mis dedos, como si presintiera que lo que iba a anotar no era cosa para papelan. Fue ahí que lo oí, un murmullo suave, como risas de niño escondido entre los carrizos. Cerré los ojos, contuve la respiración. El viento traía palabras mojadas, un balbuceo que se enredaba con el chapoteo del agua. Abrí los ojos de golpe. Frente a mí, la corriente brillaba como un filo de cuchillo a la luz de la luna. No había nadie, y sin embargo, el rumor seguía. Amben, juega. Eso juraría que decía. Una vocecita, la misma que gritaba pronto vuelvo. Mamá, ahora quebrada, arrastrada por la corriente. Mi piel se erizó como cuando era niño, y oí a mi abuela contar historias de nahuales que caminaban. Quise ponerme de pie, pero algo me sostuvo clavado a la banca. Una fuerza vieja, húmeda, como manos heladas sosteniéndome los tobillos. No fui el único. En el pueblo empezaron a correr rumores de que otros escuchaban lo mismo. La señora Lupita, la que vende pan a la salida de misa, juró que una madrugada oyó golpecitos en su ventana, como si alguien la llamara. Abrió. Why no? Vio más que neblina, pero al bajar la vista, encontró huellas diminutas en el barro, huellas que se deshacían como ceniza mojada a los niños. A escondidas, murmuraban entre ellos. Decían que si uno se acercaba de noche a la orilla y guardaba silencio, podía escuchar risas. Algunos, más valientes o más tontos, lanzaban barquitos de papel al agua, esperando que el niño que se fue jugara con ellos. Al día siguiente, esos mismos barquitos aparecían atorados en las ramas, rotos, como mordidos por algo que no tenía dientes. Pero sí, Humber Carmen, mientras tanto, no soltaba su vigilia. Día tras día, noche tras noche, su silueta se convirtió en parte del paisaje del río. A veces, uno pasaba por ahí y la veía sentada sobre una piedra, el barquito de hoja entre sus manos, sus labios moviéndose sin sonido. Otros decían que hablaba con alguien, que hacía preguntas al agua, que escuchaba respuestas. Yo me acerqué una noche, lo confieso, camandispacio, carraspeando para no asustarla. Cuando estuve lo bastante cerca, la escuché. Su voz era apenas un hilo, pero cada palabra era un golpe en el pecho. Andain, ¿dónde estás? Dime, ¿qué quieres? Y luego, como si respondiera a alguien invisible en té, prometo que vendrás a casa. No tuve valor de interrumpirla. Di media vuelta y me fui, arrastrando mis pasos para que no se hundieran en la orilla fangosa. Pero esa noche supe que algo se estaba gestando bajo la superficie, que el río, manso en apariencia, escondía no solo un cuerpo, sino una voluntad, una promesa hecha y cobrada. Un juego que no se había terminado desde entonces. Cada vez que alguien nuevo llegaba al pueblo, yo la advertía: no vayas solo al río después de la medianoche. No escuches voces que no tienen boca. No sigas risas que no tienen dueño, porque quien escucha, responde. Y quien responde, se queda. Why see te cuida. El río te guarda. Y aquí estoy yo, don Nacho, otra vez, encendiendo mi vela, afilando mis palabras como cuchillo viejo. Porque mientras yo cuente esta historia, el río no me lleva. Porque mientras tú me escuches, quizás, solo quizás, el niño siga flotando en algún remanso, esperando otro barquito que lo regrese a casa a veces. Cuando el silencio es demasiado espeso, el pueblo murmura cosas que nadie se atreve a gritar en voz alta. Yo, don Nacho, he vivido lo suficiente para saber que aquí nada sucede. Porque sí, en un río
no se traga un niño porque sí. Un barquito no vuelve solo porque sí. Hay pactos que se sellan sin palabras. Promesas que se clavan en la tierra como raíces venenosas. Guay, este pueblo carga uno que nunca se atrevió a confesar. Dicen los más viejos, esos que ya ni recuerdan su propio nombre, pero sí la forma de espantar. Fantasmas que antes, mucho antes de que Carmen trajera al mundo a su pequeño sol, el río ya pedía algo a cambio. Cuentan que en tiempo de sequías, cuando la tierra se abría como piel reseca, los primeros que llegaron aquí se reunieron una noche, a la orilla, bajo una luna que parecía partida por la mitad. Eran pocos entonces, apenas chozas levantadas, con palma, niños descalzos, mujeres con más miedo que pan en la mesa. El agua se estaba muriendo, y con ella, las cosechas, los animales, la esperanza. Así que hicieron lo que sabían, rezaron. Pero dicen que, entre rezo y rezo, alguien, un hombre de mirada turbia, barba crecida y manos que olían a aguardiente, susurró algo que ningún otro se atrevió a repetir en voz alta. Propuso un trato, un pacto para que el agua nunca faltara, para que el río siguiera llenando cántaros y vientres. Nadie escuchó bien cómo se selló ese pacto, pero desde entonces, el río creteó, hinchó su vientre de agua dulce y se hizo ancho, generoso. Las tierras reverdecieron, el maíz creció fuerte, los peces engordaron y la gente. Bueno, la gente miraba a otro lado cuando, de vez en cuando, alguien desaparecía en la corriente con los años. La historia se enterró bajo capas de miedo y silencio. Los abuelos murieron, los hijos heredaron la tierra. Las palabras se convirtieron en susurros que se escapaban solo cuando el aguardiente soltaba la lengua. El río cobra, decían, siempre cobra, pero nadie tenía valor de explicar qué exactamente cobraba, ni por qué. Y así crecieron las familias. Carmen, sin saberlo, tejió su vida sobre esa deuda antigua. Trajo al mundo a su niño bajo un techo que ya cargaba un precio escrito en agua. Cuando el niño empezó a jugar en la orilla, todos lo miraban con ternura, sí, pero también con un algo de miedo enterrado detrás de la sonrisa. Porque el pueblo, aunque calle, recuerda que las corrientes no olvidan. Y que cuando el río llama, más vale taparse los oídos. Pero Carmen no sabía. Para ella, su hijo era puro sol, pura risa. No entendía que había nacido con un hilo invisible atado al río, una promesa sin firmar, un eco de aquel pacto viejo que nadie se atrevió a romper. Yo lo vi crecer, lo vi mojarse los pies donde nadie más se atrevía. Lo escuché reírse del agua, tirarle piedritas, retarlo como si el río fuera un amigo travieso y no una garganta siempre sedienta. Después de su desaparición, cuando el barquito volvió solo, cuando Carmen se quedó con los brazos vacíos, empezaron los rumores, que tal vez era el pago, que tal vez el niño era la ofrenda que el río venía pidiendo desde que brotó generoso. Algunos rezaron más fuerte, otros se alejaron de la orilla para siempre, pero nadie se atrevió a juntar a todos y decirlo. Claro, este pueblo vive, porque el río Tomán y yo, que he escuchado tantos secretos al filo de la noche, sé que hay pactos que no necesitan papel ni firma. Bastan los ojos cerrados, un deseo desesperado y la corriente que escucha. El río guarda memoria de cada lágrima caída. Y cuando siente que la deuda se olvida, viene por lo que es suyo ahora. Cuando la bruma se posa sobre la aldea y la luna se refleja partida en la corriente, algunos dicen que ven al niño, no como era antes, con la risa fresca y los pies embarrados, sino como un destello que se esconde tras los carrizos, un reflejo que mira desde el agua, recordándole a todos que aquí en este pueblo cada gota tiene precio. A veces, cuando camino solo a la orilla, siento que el río me susurra el mismo secreto una y otra vez, que el pacto sigue vivo, que el niño fue apenas un recordatorio y que tarde o temprano el río volverá a cobrar. Y tú, que me escuchas, que sigues aquí conmigo, encendiendo esta vela en mitad de la noche, tal vez te preguntes, ¿qué se hace con una promesa que nunca se rompió, pero tampoco se cumplió? Yo, don Nacho, no tengo respuesta. Solo sé contar lo que otros prefieren callar. Y mientras alguien escuche, la corriente no me lleva,
Dicen que hay dolores que se entierran con el tiempo, que basta dejar pasar los días, las estaciones, los rezos de la iglesia y las palabras de consuelo para que una herida deje de sangrar. Pero quienes dicen eso nunca han visto a Carmen, nunca han pasado frente a su casa cuando la bruma se cuela entre los tejados, ni han sentido su mirada clavarse en la nuca. Esa mirada que grita sin abrir la boca desde la desaparición del niño. Carmen se volvió parte del paisaje, como el árbol torcido a la entrada del pueblo o la campana oxidada de la vieja iglesia. Siempre está, siempre observa, siempre espera. Al principio, la veíamos recorrer la orilla del río de día y de noche, preguntando a cualquiera que pasara si había visto a su pequeño sol. Con el tiempo, de Habler. Sus palabras se guardaron en el mismo sitio donde se guarda la fe. Cuando ya no sirve de nada en una tarde, mientras tomaba café frío en mi banca de siempre, la vi parada frente al río. El sol caía pesado sobre su cabello desordenado, y sus pies descalzos se hundían en el barro como raíces que no querían soltar la tierra. Entre sus manos el barquito de hoja, marchito ya, deshecho en las puntas, seguía intacto como una ofrenda inútil. Pero se quedó ahí, horas. Algunos niños la espiaban desde lejos, medio curiosos, medio asustados. Sabían que algo de ella se había ido con el niño, algo que no volvería, y que en su lugar había quedado un hueco que el río llenaba cada noche con susurros. Dicen que Carmen ya no duerme, que cuando la luna trepa alto y la bruma se arrastra hasta su puerta, ella se sienta en el umbral de su casa, el barquito sobre las rodillas, y murmura nombres. El nombre de su hijo sí, pero también otros. Nombres que nadie reconoce. Voces que solo ella parece oír. Hay quienes juran que si pasas muy cerca, puedes escucharla hablar con el río como si fuera una madre más vieja que ella. Un hombre, don Julián, que en paz descanse, juraba que una noche, borracho de mezcal, se atrevió a acercarse. Vio a Carmen de espaldas, el cabello suelto, cubriéndole la mitad del cuerpo, quieta como estatua de sal. Quiso ponerle una mano en el hombro para llevarla de vuelta a casa. Dicen que cuando la tocó, sintió frío, un frío que le subió por la mano hasta la garganta. Carmen giró despacio, pero su rostro no era suyo, o ya no era. Tenía la mirada vacía, como si su niño la estuviera mirando desde dentro de ella. Don Julián salió corriendo. Nunca volvió a acercarse al río. Murió meses después, y en su lecho de muerte repetía entre dientes que había visto el fondo del agua en los ojos de Carmen. Yo mismo lo escuché balbucear. No duerme, Nacho. La madre no duerme. Con los años, Carmen se volvió leyenda viva. Los chamacos se retan entre ellos para pasar por su puerta de noche. Los más valientes aseguran que si miras por la rendija de su ventana, puedes ver su sombra sentada en la esquina, meciéndose, murmurando nanas que ya nadie recuerda. Algunos dicen que a veces la ven de pie junto al río, con un farol improvisado, una botella con vela dentro, flotando a su lado, caminando despacio, descalza, dejando huellas que desaparecen con la marea. Si uno se acerca demasiado, Carmen no grita ni pide ayuda, solo susurra. ¿Lo has visto? ¿Me ayudas a buscarlo? Y quien se atreve a responder, aseguran, se queda marcado por siempre, porque buscar a quien el río guarda es invitar al río a mirar dentro de uno. En yo, don Nacho, la he visto muchas noches, a veces desde lejos, a veces tan cerca que siento su respiración mezclarse con la bruma. La he oído prometer cosas que no se deben prometer. He visto cómo sus dedos acarician el agua como si peinaran el cabello de su hijo. Y siempre me pregunto, ¿qué verá ella cuando cierra los ojos que ya no cierra para dormir? Los rezos del pueblo no la alcanzan. Los padres del pueblo han bendecido su puerta, han rociado agua bendita en cada rincón, han quemado incienso hasta que la casa olía a ceniza y nada sirve, porque no es la casa la que está maldita, Isla Promesa, es el lazo que ni la muerte rompen. Por eso, cuando la noche se adensa y el viento silba entre las ramas, prefiero quedarme en mi banca, aquí, contigo, contando esta historia, porque mientras hablemos de ella, Carmen no está sola, y mientras no esté sola, tal vez, solo tal vez, no cruce del todo al otro lado del río Anay.
noches en que el viento sopla tan fuerte que uno cree que va a barrer el pueblo entero, llevarse tejas, puertas, gallinas, todo. Pero hay otras noches, más peligrosas todavía, en que no sopla nada, la bruma se queda quieta, como un perro viejo esperando orden. El río parece dormido, pero si uno presta atención, lo escucha respirar. Yo, Don Nacho, he vivido suficientes inviernos para saber que esas noches calladas son las que traen la verdad que nadie pide, pero que igual llega. Como un rumor mojado detrás de la oreja fue en una de esas noches, cuando la luna apenas era una uña rota colgando del cielo que algo pasó. No sé si fue castigo, advertencia o respuesta, pero el río habló y lo hizo de la forma que saben arrastrando lo que guardan tolo. Empezó con Carmen. Dicen que llevaba días sin comer, sin cerrar los ojos. Sentada en su piedra, el barquito marchito entre las manos, canturreaba canciones de cuna que se perdían en la neblina. Algunos vecinos la veían de lejos y se persignaban, convencidos de que ya no era de este mundo. Pero esa noche, Carmen no estaba sola. Yo estaba en mi banca, como siempre, con mi linterna chisporroteando, el cuaderno abierto, los oídos atentos a cualquier rumor, y fue entonces que lo vi. Una figura pequeña, diminuta, parada en la orilla, a unos pasos de Carmen. No era el reflejo de un árbol, no era un truco de la niebla, era un niño, descalzo, empapado, con el cabello pegado a la frente. Estaba ahí, inquieto, mirando a su madre como si esperara algo. Mi corazón se detuvo. Quise gritar su nombre, pero se me atragantó en la garganta. Carmen levantó la vista, despacio, como si sintiera su presencia antes de verla. Sus labios se separaron. Su mano temblorosa soltó el barquito, que cayó al agua sin hacer ruido. Los dos se miraron y entonces el río habló no con palabras, no con voces humanas. Habló con el rumor de la corriente, con un oleaje que no debía estar ahí, con un murmullo que se enredaba en las ramas y se metía en los oídos como si buscara un hueco para quedarse. Algunos vecinos, despertados por ese rumor, salieron a morar. Yo me quedé clavado en mi banca, sin atreverme a parpadear. Dicen que Carmen abrió los brazos, como queriendo abrazar a su hijo. Pero el niño no se movió, no avanzó ni un paso. Solo alzó una mano, como diciendo adiós, como invitándola a seguirlo. La corriente se agitó, golpeó la piedra donde Carmen estaba sentada, salpicó barro, espuma, secretos, y entonces pasó. Lo imposible. Carmen se levantó, despacio, sin prisa, dio un paso hacia la orilla, luego otro. Sus pies desnudos tocaron el agua helada, pero ella no tembló. Siguió avanzando hasta que la neblina la envolvió y la figura del niño se deshizo. Como humo sobre el río en el barquito, siguió flotando, dando vueltas como un corazón de papel que se niega a hundirse. Algunos corrieron hasta la orilla, gritaron su nombre, rezaron, buscaron linternas, sogas, algo, pero no había nada que rescatar. Carmen se había ido tras su hijo, fundida en la promesa que nunca soltó. El río guardó silencio después. La corriente volvió a su rumor manso, como si nada hubiera pasado. Pero yo, Don Nacho, lo escuché bien. Claron habló. Why low Q? Fue esto. Aunque nadie más lo entienda, toda deuda encuentra su pago desde esa noche. El pueblo ya no es igual. Hay quien asegura que al pasar por la orilla se ve a una mujer y un niño jugando entre la bruma, que lanzan barquitos de hoja, que desaparecen río abajo, que a veces sus risas se mezclan con el chapoteo, como un eco que se burla de los vivos. Yo sigo aquí, en mi banca, contando esta historia, porque mientras alguien la escuche, el río no se lleva todo, porque mientras tú prestes oído a Don Nacho, sabrás que hay pactos que nunca mueren, madres que nunca duermen y corrientes que siempre cobran lo suyo. Y esta noche, mientras apago mi linterna y guardo mi cuaderno, quiero que recuerdes, si alguna vez ves un barquito flotando solo en la corriente, no lo toques, no lo uses, porque el río siempre está buscando a quién llevarse para seguir contando su historia. Tal vez, mientras me escuchas aquí, sentado en esta banca vieja, con la linterna titilando y mis dedos manchados de tanto garabatear historias en mi cuaderno, te preguntas quién soy yo realmente, por qué
Don Nacho sabe tanto. ¿Por qué Don Nacho sigue viniendo cada noche a esta orilla que se traga más almas de las que devuelve? Pues hoy, mientras la bruma aprieta como un puño frío, te voy a contar algo que nunca dije en voz alta. Yo también fui niño una vez. Corría por estos mismos caminos polvorientos, con los pies llenos de barro y la risa fácil, como el niño de Carmen. Mi madre me gritaba que no me acercara al río. Decía que el agua susurra cosas que ningún niño debería escuchar. Pero ya sabes cómo somos cuando tenemos la cabeza llena de fantasías y ningún miedo aprendido todavía. En una tarde, igual de tibia y engañosa que la que se tragó al hijo de Carmen, me acerqué demasiado. Me acuerdo de todo como si fuera ayer, el sol reventando en el cielo, los carrizos mecéndose, el rumor manso de la corriente llamándome por mi nombre. Ansí, por mi nombre. Yo lo oí, aunque a veces pienso que tal vez lo soñé. Me agaché para tocar el agua fría, transparente, viva, y entonces algo se movió bajo la superficie. No era un pez, no era una rama, era una sombra, larga, ondulante, que se enroscó en mis dedos como si me invitara a jugar. Sentí un tirón suave, como si me arrastrara a un lugar donde las voces se entienden sin boca, donde el silencio habla más claro que cualquier palabra. Pero algo, tal vez la voz de mi madre desde lejos, tal vez un empujón de esos que uno no ve pero siente, me hizo retroceder. Me caí de culo en el lodo, riéndome, asustado, con el corazón reventando en el pecho. Desde entonces, el río me conoce, y yo lo conozco a él con los años. Empecé a escuchar historias. Los viejos del pueblo me contaban sin contármelo. Del todo, que cada familia guarda un secreto junto al río, unos más pesados que otros, y que a veces el agua escoge a uno para que los recuerde a todos, para que nadie olvide lo que pasa cuando la corriente se enfurece. Tal vez yo fui ese elegido, o tal vez simplemente no tuve suficiente miedo para callarme. Visto desaparecer más de un barquito de hoja en esta agua traicionera. He escuchado los gritos de madres buscando a sus hijos, los rezos a medio murmurar, las promesas que nunca debieron hacerse. Annie, siempre estuve aquí, sentado, mirando, escuchando, anotando cada detalle en mis libretas, que guardo bajo llave como si fueran testigos dormidos a veces. Me pregunto si el río me deja vivir porque cuento lo que otros callan. Si cada historia que te digo, cada susurro que comparto contigo, es una forma de pagar mi propia deuda. Porque sí, yo también tengo una. Quizá todos la tenemos, solo que algunos nunca la ven venir. Hay noches, como esta por ejemplo, en que siento que la corriente me llama otra vez, que extiende su brazo líquido, suave, para recordarme que aún me debe algo, o que tal vez yo le debo a él. Y cuando eso pasa, clavo mis pies en la tierra, enciendo mi linterna y empiezo a hablar, porque mientras yo hable, mientras tú me escuches, tal vez el río se conforme con mis palabras en lugar de arrastrarme con todo y banca. Así que ahora sabes un poco más de mí. No soy solo el viejo que cuenta cuentos junto a la fogata improvisada. Soy parte del trato. Soy guardián de lo que nadie quiere ver. Soy el eco de las voces ahogadas que piden ser recordadas. Y mientras haya bruma sobre este pueblo, mientras la luna se rompa en el agua y la madre que no duerme murmure su canto, aquí estaré. Porque si un día Don Nacho se calla, ¿quién va a recordar? ¿Quién va a advertirte que el río sigue esperando? ¿Quién va a susurrarte entre el rumor de la corriente que toda promesa se paga? Así que ven, siéntate cerca. No importa que la noche sea fría, ni que la linterna parpadee como un ojo cansado. Abre tus oídos, abra tu pichó. Deja que esta historia se clave hondo, como un anzuelo que no suelta, porque todavía falta, todavía hay secretos que duermen bajo el agua. Y mientras yo respire, tú los vas a conocer. No creas que soy el único que escucha cosas cuando la bruma se posa pesada sobre este pueblo. Hay otros, más de los que confiesan, que alguna vez sintieron el susurro mojado del río metérseles entre los huesos. Lo que pasa es que la mayoría calla. Admitir que el agua te habla es invitar al miedo a mudarse a tu... Te lo digo yo, Don Nacho, porque he escuchado esas confesiones a media voz. Gente que se me acerca cuando la vela apenas da luz.
Cuando la luna se esconde detrás de los tejados, cuando la bruma se traga la plaza y hace que todo se vea más pequeño. Below QEs se sientan a mi lado, finjan que comparten un trago o que solo buscan un poco de compañía para espantar la soledad. Pero sus ojos cuentan la verdad antes que sus labios. Recuerdo a doña Felipa, una mujer menuda, de manos curtidas y mirada tan dura que nadie se atrevía a contradecirla. Una noche, con la voz temblando detrás de sus dientes rotos, me soltó su secreto. Decía que cuando era niña, vio a su hermano menor meterse al río para atrapar una rama. El agua estaba mansa, tan quieta como un charco, pero en un parpadeo se lo tragó sin salpicar. Nadie lo encontró jamás. Años después, cuando Felipa se asomaba a la orilla, sentía que alguien la tomaba del tobillo, suave, como si jugara. Un tironcito, una caricia helada. Ven, hermanita, creía escuchar. Nunca volvió a mojarse los pies. Y está don Hilario, un borracho incorregible que jura haber visto rostros flotando río abajo. Dice que, después de unas copas de más, el agua se pone clara como un espejo. Y ahí ve a todos los que el pueblo cree olvidados, a niños, mujeres, hombres que se perdieron en la corriente o se lanzaron por voluntad propia. Se reflejan, sonríen y se hunden cuando uno parpadea. Hilario bebe para callar esas imágenes, pero a veces, cuando la bruma es densa, se sienta junto a mí y llora como un crío, diciendo que el río lo llama por su nombre verdadero, el que su madre susurraba cuando aún era bueno. No creas que los jóvenes se salvan. Los muchachos de ahora, que se creen fuertes porque cargan celulares y linternas LED, también tiemblan cuando el río susurra. La Tranoshi. Un grupito se me acercó después de uno de esos cuentos míos que parecen... Uno, el más valiente, me confesó que había soñado al niño perdido. Sí, el hijo de Carmen, parado a los pies de su cama, goteando barro y río. No hablaba, solo señalaba la ventana, como pidiéndole que la abriera. El chamaco despertó, gritando. Desde entonces, no se atreve a pasar solo por la orilla. Y es que el agua guarda memoria, mijo. Cada promesa, cada secreto, cada lágrima. Lo que uno no dice, se lo lleva la corriente. Pero no para borrarlo, lo guarda, lo engorda como limo en el fondo. Y cuando menos lo esperas, lo devuelve. Tal vez por eso yo sigo aquí, noche tras noche, atando palabras como quien amarra una canoa para que no se pierda río abajo. Porque sé que si dejo de hablar, si tú dejas de escuchar, todo esto vuelve. Y no vuelve suave, vuelve como una marea furiosa que arrastra todo a su paso. Algunos vecinos quieren olvidarme. Dicen que mis cuentos espantan a los niños, que llenan de fantasmas los sueños de los viejos, pero en el fondo, todos saben que si no fuera por don Nacho, estas historias se pudrirían dentro de ellos. Prefieren que yo las saque, que las convierta en susurros compartidos junto a la fogata, que las cuente mientras la bruma se mete entre nuestras costillas. Así que, aquí estamos, tú y yo, dándole forma a lo que nadie más se atreve a nombrar. Porque el río no es solo agua, es promesa, dura, eco. Es la voz de todos los que se fueron y de todos los que todavía estamos. Y mientras tú escuches, yo seguiré hablando. Porque, dime tú, si algún día no escuchas más a don Nacho, ¿quién va a decirte cuando el río venga por lo suyo? Esta noche, el susurro de los otros se mezcla con el mío. Es un murmullo espeso, tibio, que se pega a la piel como humedad de madrugada. Escúchalo bien. No temas a la corriente mansa. Teme cuando esté quieta. Porque cuando el río calla, es cuando más gritan quienes creen que toda historia debe terminar. Que basta con un punto final para que el miedo se vaya a dormir, para que el río cierre la boca y las almas se encuentren reposo. Pero aquí, en este pueblo, junto a esta orilla que guarda más cruces de madera que piedras, sabemos bien que no hay final que detenga la corriente. Por eso, aunque me tiemblen los dedos y la linterna parpadee como si quisiera rendirse, sigo aquí, contigo, porque esta historia aún tiene un último barquito que necesita zarpar. Dicen que después de la noche en que Carmen desapareció, la corriente empezó a escupir señales. A veces era una prenda desgarrada que quedaba enredada en los carrizos. A veces era un juguete hinchado de agua
que aparecía flotando bajo la luna. Yo, don Nacho, recogí cada pedazo como quien recoge huesos para armar un esqueleto. Cada objeto era un susurro, una pista, un recordatorio de que el río nunca devuelve lo que se lleva entero. Una madrugada, hace ya varios inviernos, me encontré algo distinto. Estaba sentado en esta misma banca, con el frío mordiéndome los talones, cuando vi flotar algo pequeño, casi invisible bajo la bruma. Al principio pensé que era una hoja seca, pero cuando la corriente la empujó hasta mis pies, supe que era otra cosa. Era un barquito hecho de papel amarillento, doblado con manos pequeñas, con las marcas de dedos embarrados en sus esquinas. Lo tomé con cuidado, como si fuera un animalito herido. Lo abrí despacio, temiendo que se deshiciera entre mis manos. Dentro había algo escrito, letras torcidas, como de niño aprendiendo a trazar su nombre. Decía: no me olvides, nada más, nada menos. Desde entonces guardo ese barquito como mi tesoro más frágil. Lo envolví en un pañuelo viejo, lo escondí en la caja de lata donde duermo mis libretas. A veces lo saco, lo despliego, paso los dedos por esas palabras torcidas y escucho la corriente reírse de mí, porque sé que no es una petición. Es una condena en cada historia que cuento, cada noche que paso aquí, cada rostro que evoco con mi voz cascada. Es mi forma de responder. A ese barquito no te olvido. No puedo, porque el río me hizo su guardián y su prisionero. Porque cada palabra que suelto alimenta la marea que todavía quiere más, Y tú, que estás sentado aquí conmigo, aunque sea con los ojos pegados a una pantalla, con la voz de don Nacho resonando dentro de tu cabeza, tú también cargas ese barquito ahora. Sí, no pongas esa cara. Cuando escuchas mis cuentos, cuando dejas que la bruma se meta entre tus costillas, tú también prometes recordar. Prometes que, cuando yo ya no pueda hablar, seguirás murmurando estas historias a quien se atreva a escucharte. ¿Ves cómo funciona? El río se alimenta de silencio, pero yo lo mato a cuentos. Y tú eres mi cómplice cada vez que repites mi nombre, cada vez que susurras de Carmen, del niño, de la madre que no duerme, de los susurros que se arrastran bajo la luna. El río sabe que no puede tragarse todo sin dejar rastro. Hay noches, como esta, en que pienso que ya dije suficiente, que tal vez mañana me calle, guarde mi cuaderno y deje que la corriente me arrastre sin resistencia. Pero siempre llega un crujido en la maleza, un murmullo en el agua, un golpe sordo en la madera podrida de esta banca que me recuerda que aún queda un cuento más, un nombre más, un secreto que no quiere pudrirse bajo el limo. Así que aquí estamos, tú y yo, sosteniendo entre los dedos este último barquito. La bruma sube, el viento sopla, la linterna se mueve, pero el cuento sigue vivo, porque tú sigues despierto. Mientras lo estés, mientras te atrevas a mirar el río sin parpadear, mientras tu voz se una a la mía, ninguna corriente podrá borrar lo que somos, guardianes de lo que no debe hundirse. Ahora, escucha bien, hijo mío, nieto mío, hermano mío, como quieras llamarte bajo esta luna, no dejes que este barquito se hunda. Guárdalo en tu pecho. Suéltalo solo cuando encuentres a alguien dispuesto a escucharte sin reírse, sin correr, sin cerrar los ojos. Porque quien carga el último barquito sabe que, tarde o temprano, el río vendrá a preguntar por él. Y cuando eso pase, cuando oigas pasos mojados a tus espaldas o veas huellas que se borran con la marea, no tengas miedo. Recuerda mis palabras mientras el cuento viva. Nada se pierde del todo. Mientras don Nacho susurre, tú nunca estarás solo a la orilla, ni así. Bajo esta luna rota y este manto de bruma que lame la orilla como un perro viejo, cierro mi cuaderno por hoy. Pero escucha bien, hijo mío, si llegaste hasta aquí, si aguantaste, cada palabra, cada susurro, cada sombra que te soplé al oído, entonces ya eres parte de este pacto. Ya no puedes decir que no sabes, que no escuchaste, que no viste la corriente abrirse como una boca hambrienta. Por eso, antes de que te vayas, quiero pedirte algo. Si esta historia se metió en tus venas, si sentiste aunque sea un escalofrío, deja tu me gusta aquí abajo, porque cada clic es como encender una vela en medio de la niebla. Es una forma de decirle al río que aún estamos despiertos
Ani, dime, en los comentarios, ¿alguna vez has escuchado algo extraño junto al agua? Escríbelo, cuéntame tu secreto, aunque sea corto, aunque sea un susurro, porque cada palabra tuya alimenta mi linterna, la mantiene encendida cuando la bruma quiere tragársela. No olvides suscribirte al canal, porque mientras tú sigas aquí, yo, Don Nacho, seguiré contando lo que otros prefieren enterrar bajo el lodo. Y no te vayas lejos, el próximo cuento ya flota río abajo, esperándote. Haz clic en el video que ya está en la pantalla y ven, acompáñame otra vez, antes de que la corriente lo reclame todo. Miedo a mudarse a tu cama.